Methengtom pen kopi ati se sang pon la ini nomati constituency committee pen dak cepatir pi ponsi ini dak itu nomati constituency long itu Methengtom labang so torch slide rally kapat unang kok thebang ke la hello BJP atum ningkan cap lain dok lonon BJP atum kachari a failure a kiun a akitek the aki plang player join si pini ini tu Methengtom betami tum song pon ko number 1 abang ke la hello alang litum ladak BJP atum government ang beaprang karbiang long lo BJP ahia prang ke dak Home Minister pen ceng lok kaprek Rajnath Singh ke hai tumpen LK Advani ke hai tumpen ceng lok kaprek tumwang si pulo BJP yung si ke wang lo pulo dang ta article 244 autonomous state na pipo pusita pini ningkan sir cap plan at ningkan cap lain dok lo sita mela tum autonomous state pini arnenta abil wan ekdalo implement ekdalo lasi labang so ke tek he labang so failure join si pini APHLC pen tum cesong pon angkok la lapen itu APHLC pen ningje bom lo gadi la MLA election na prang yung si non ceklo ni nan lo MLA election na prang yung si article 244A ili tuma MLA, ili tuma MP do, ili tuma HD minister do, alang itu si one take that, plan pledat pulotang te, karbiang long arara tum inut natta BJP afan vote pakta piri, ini pui bang lalu. Lapen jong si article 244A a bill jong si implement that, parliament lalu implement that pen autonomous state one tan pulotang te, karbiang long lo kedo BJP cot kali, APHLC cot kali, karbiang long lo kedo, khai do an setame pini, labaso BJP afan se vote pidat pu. Bahai dat pu, jong se autonomous state wan dat pulong te. Sita wan tek dat pulotang te, ala ke alang tuma failure lo posi, labang soa sorkar apan ke litum parem vek nang po, kacerap du nai, kapacet tu du nai, kapahai nai ta aronta bilo laki. Parem vek nang po lagi, lahelo. Nomor ini abang ke lahelo, professional grazing reserve, PGR, lapen village grazing reserve, VGR, labang soa lam, ili tuma sar jai kathara batai lo, labang soa lam itu man 6 schedule awareness program ong tanang tan ulo, labang soa join si pini karbiang long lo ke, prungdud lo mati. Ja ladak eviction nai kebi kecil tumha. Di angtan man ke bang, Bihar man ke bang, Bangladesh man ke bang, Bengal man ke bang domhan, UP man ke bang domhan. La kebi ke domhan eviction nai po jone se pini PGR VGR along labang so aputhak ini tum eviction nai politum chesong lo. La sining we ini tum APHLC pen, nomati constituency pen dami tum a boy pidun lo, a jur pidun lo, je karbiang long arada kar i ke la hello, prab jin pen la MLA election na prang. PGR la pen VGR ar lo ke do ke be ke chang tan ke wanga tumaphan eviction serak nai thirdly serak nai la pen ada ke paragraph 20 tang ban tribal area bina ko si paragraph 20 tang pen da ke tribal atum long le po si tribal atum si dolong choti non tribal atum ke la dak long le ke nami hem ka chikimi ke doji mata aron ta we la si BJP atum dei non team karbiang long la pen la dak karbiang long lo non MLA election po la MLA election ki thuri atum BJP atum la nang tum la non MLA election na prang Assembly election na prang 2026 labang so election na prang jong sinang lenum article 244 implement ektedat lapen PGR VGR pan kebi keci atumpan eviction ektedat polotang te nang litum apan ke pini karbiang long ora tum si vote nang jogje lo lapen ke labang so BJP apan ke parang bek nang po lahelo ni tumai pui ke